Yasengnge paringngerrang makessing, narekko megai paringngerratta ri Puang Allah Ta'ala. Jadi egangenna paringngerratta, iyanatu mancaji kanja'na paringngerratta ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa saya sampaikan hal ini? Ini untuk menepis satu paham. Engka paham, hadirin sekalian, makkeda, "De' naiya wassikkiri magai, de' kasi wisseng massikkiri." أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah salat subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subuh ini kita kembali hadir dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, pegau'i seddi pakkasiwiang maraja na malebbi ri sesena Puangnge, iyanaritu salat subuh. Alhamdulillah, kita telah melaksanakan secara berjamaah. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla subha," nigi-nigi massempajang subuh, "fi jamaah," mabbere jama, "faka'annama shallal laila kullah," pada elona narekko massempajang sunna'i siwenni. Mudah-mudahan kita semua tetap diistiqamahkan Allah dalam melaksanakan salat secara berjamaah sampai akhir hayat kita nanti, insya Allah. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Ada salah seorang sahabat yang sangat dekat dengan Nabi. Asenna iye sahabat ewe Muaz bin Jabal. Makkedai keteranganna Muaz, engka nengka upura massempajang, nakkatenni limakku Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nappa makkeda Nabitta, "Ya Muaz, e Muaz, wallahi, demi Allah." Mattanroi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi, demi Allah, inni la uhibbuka." Majeppu ya Muaz, maladdekko ufoji. Nasaba maladdekko ufoji, usika, meloka pasakko. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, perlu tapaham madeceng, secara lahiriah Muaz ipaseng. Tapi secara batin, idi maneng ipaseng sininna umma'e sampai akhir zaman. Aga ipasengengngi Muaz ku Nabitta, Makkedai Nabitta, "La tada'anna fi duburi kulli shalah." Aja lalo mallupaiwi Muaz ri tungke-tungke cappa'na sempajangnge. Aga iyaro jamaah dimuliakan Allah? Seddi paddoangeng. Dan doa ini adalah doa yang sangat luar biasa. Aga paddoangenna Bapak Ibu, ipasengngi Muaz, sarekkuammengngi aja nasalai paddoangeng. Iyanaritu, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Dan doa ini secara pribadi, maladde sedding marilaleng. Kenapa? Karena inti daripada doa ini engka tellu. Dan ini sesuatu yang luar biasa, Bapak Ibu. Yang pertama, yellauwi ri Puang Allah Ta'ala narekki parengngerang untuk mengngerang. Satu. Yang kedua, yellauwi ri Puang Allah Ta'ala asukkurukangngi sukkuruki Puangnge. Yang ketiga, yellau towi ri Puang Allah Ta'ala napakessingi ibadata untuk sompai. Ini sesuatu yang luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya pada subuh ini, karena mengingat waktu tidak mungkin kita bisa bahas ketiga-tiganya, maka subuh ini akan kami fokuskan untuk yang pertama adalah persoalan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus terang, Bapak Ibu, seddi pammase maraja nawarengngi Puang Allah Ta'ala seddi ata, narekko engka seddi tau tuli maringngerang ri Puang Allah Ta'ala. Pammase iyatu. Degaga gunana asogiremmu, waramparammu, jabatammu, kedudukanmu, gerettamu, dan lain sebagainya, ketika kamu tidak ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuncinya, hadirin sekalian, adalah ingat Allah. Ini adalah rahmat yang terbesar yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada seorang hamba. Narekko iyaro atai nappunnai iyaro, maka iyamaseini tu ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, hadirin sekalian, engka sahabatku tinggal di Soppeng. Ini orangnya luar biasa. Dari segi hidupnya, ibadahnya, anaknya berhasil semua, bahkan sampai cucunya. Madeceng-deceng maneng ya tau. Luar biasa maneng, magama maneng, sekeluarga. Iyaro iya utanai Pung Aji. Tabe Pung Aji, engka gammaro kasi ipake-pake Pung Aji. Tatulung, agaro tapake-pake Pung Aji, wedding gamme kasi irisseng. Makkedai pappebalinna jamaah. Iyaro nak riolo, okko kampongngewe, engka ustaz, to panrita riolo pole Sengkang. Biccu mopa naseng iyaro, iyaro ustaz si maccaramai. Engka siddi caramana ustaz e maladde seddi marilaleng ko atikku, inaro iya na upake, jadi saya tidak banyak doa. Imiro narampe ustaz, imiro naseng iya upake millau doa sampai hari ini. Eka aga paddoangenna Pung Aji? Makkeda ro naseng to panrita riolo, iyakko millau doakko ri Puang Allah Ta'ala, aja lalo mallupai. Makkeda, "E Puang, aleanga paringngerang, mengngerang. Alenga paringngerang, mengngerang." Coba nih Bapak Ibu, iyaro paddoangengnge, coba-coba gare. Iyakko massempajang tengnga benniki. Massempajang tengnga benniki, hadirin sekalian, ricappa sujutta. Ricappa sujutta illauki ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang, tawarengnga paringngerang, mengngeraki." Nai nyameng iro bahasae. Bahkan kita sampai menangis, hadirin sekalian. Makkokko lagi Bapak Ibu, seandainya makanja konsentrasi ta makkukkuewe, mubaca-baca ero, mupakanjaki ro anakna, engkau akan terharu, jamaah dimuliakan. Saking hebatnya itu. E Puang, tatulunga Puang, tawarengnga paringngerang untuk mengngerang. Luar biasa. Ini sesuatu yang luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya ro Pung Aji, imiro napake de' naseng mana makkeda mega paddoangekku, ceddi bana paddoangekku ya sampai hari ini. Makkeda, "E Puang, tarengnga paringngerang untuk mengngerang." Beliau sudah meninggal. Utanaiwi, kebetulan waktu beliau meninggal kami indo takziah. Utanai keluargana, magaga ro Pung Aji wettunna ummada naseng, "We Ustaz. Ette taku naseng iya mahadiri kongka keluarga sahabat mada. Alhamdulillah kasi Ustaz. De' nengka naleppa paringngeranna ri Puang Allah Ta'ala." Magai? Karena doanya. E Puang, tawarengnga paringngerrang untuk simata mingngerrangki. Subhanallah. Nigi-nigi to maringngerrang ilaleng adangeng, aja natabata, hadirin sekalian. Tau salama iyatu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya sampaikan kepada kita semua, setiap kita berdoa kepada Allah, boleh doa kita panjang lebar sampai berjam-jam, silahkan hadirin sekalian. Tapi tolong, jangan sampai kita lupakan satu doa yang luar biasa. Mintalah kepada Allah, "Eh Puang, tawarengnga paringngerrang, mingngerraki Puang." Subhanallah. Ini bisa melembutkan hati, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, di dalam Al-Quran, ilalenna tu akorangnge, siaga ega ayatna Puang Allah Ta'ala yang memerintahkan kepada kita untuk berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya terdapat di dalam surah Al-Ahzab ayat 41. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna tau mateppe'e, "udzkurullah," aringngerrakko ri Puang Allah Ta'ala, "dzikran katsiran," nasaba paringngerrang maega. Jadi iyaro Puang Allah Ta'ala nasuroki pamegaiwi paringngerratta ri alena. Ingat, jamaah dimuliakan Allah. Sampai detik ini, de'pa nengka uruntu ayat iya ilalenna Korangnge, taddappangika. De'pa nengka uruntu ayat ilalenna Korangnge makkada, makkadai Puang Allah Ta'ala, pakessingi paringngerrammu ri Puang Allah Ta'ala. De' nengka uruntu iya ayat makkoro. Pakessingi, pakanjaki paringngerrammu ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan hadis yang sampai ratusan ribu, bahkan jutaan hadis dari Nabi. De' nengka uruntu hadis makkada, pakanjaki paringngerrammu ri Puang Allah Ta'ala. Aga pale naseng haddese'i sibawa aya'e? Makkadami, pamegaiwi paringngerrammu ri Puang Allah Ta'ala. Berarti kata kunci, yasengnge paringngerrang makanja, yasengnge paringngerrang makessing, narekko megai paringngerratta ri Puang Allah Ta'ala. Jadi egangenna paringngerratta, iyanatu mancaji kanja'na paringngerratta ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa saya sampaikan hal ini? Ini untuk menepis satu paham. Engka paham, hadirin sekalian, makkeda, "De' naiya wassikkiri magai. De' kasi wisseng massikkiri, pekko cara massikkiri makanja, pekko cara massikkiri makessing, pekkogi mengngerra Puang Allah Ta'ala ko massikkiri, aga isana." Tidak perlu seperti itu, jamaah dimuliakan Allah. Intinya cuma satu. Pamegai wapparingngerrammu ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu mancaji kanja'na. Iyanatu mancaji isa'na narekko mega paringngerratta ri Puang Allah Ta'ala. Dan luar biasa, hadirin sekalian. Ketika Bapak Ibu banyak mengingat, menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa janjinya Allah? Buka Al-Quran. Surah Al-Jumu'ah, ayat berapa? Ayat 10. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wadhkurullaha katsiran." Pamegaiwi paringngerrammu ri Puang Allah Ta'ala. Lagi-lagi Allah katakan dalam Al-Quran, "Pamegaiwi paringngerrammu ri Puang Allah Ta'ala." Magai, "La'allakum tuflihun." Sarekkuammengngi pada engkako mancaji tau maufa. Jadi, yasengnge tau maufa ketika banyak mengingat, menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tugas kita, pancaji aleta, Bapak Ibu, tau maufa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya? Banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, de' tarogi, hadirin sekalian. Ketika Bapak Ibu banyak berzikir kepada Allah, dan Allah katakan dalam Al-Quran, "La'allakum tuflihun," agar kamu menjadi orang-orang yang beruntung. Apa keberuntungan orang-orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama, Allah akan mengeluarkan kita dari seluruh permasalahan. Napassuki Puang Allah Ta'ala pole ri sininna susah, susah pole ko lakkaie, pole susah ko benewe, pole susah ko jama-jamang dan sebagainya. Setiap orang memiliki masalah, hadirin sekalian. Tidak ada orang hidup di dunia tidak ada masalahnya. Kalau ada orang hidup di dunia tidak ada masalahnya, berarti itulah orang yang bermasalah. Ustaz, apakah Ustaz punya dasar? Makkeda ko maringngerrang ite ri Puang Allah Ta'ala, ipassui pole ko sussae. Insya Allah saya punya dasar. Di mana dasar saya ucapkan ini? Buka Al-Quran. Jadi matedde dasarna iya, Pak. Buka Al-Quran surah As-Saffat. Ayat berapa? Ayat 164. 43 dan 144. Bunyi ayatnya seperti ini. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falaula kana minal musabbihin." Bennengngi Nabi Yunus. Bennengngi cabanna Nabi Yunus wettunna yemma akko balewe. Tidak berzikir kepada Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Lanjutan ayatnya, "Lalabisa fi batnihi ila yaumi di, ila yaumi yub'atsun." Maka iyaro Nabi Yunus monroi matteru ilalenna wettanna balewe sampai hari kebangkitan. Itu kata Allah. Bennengngi de nassikkiri Nabi Yunus wettunna yemma ko balewe, maka monroi matteru wettanna balewe sampai hari kebangkitan. Tapi kenyataannya, de nonro Nabi Yunus ko wettanna balewe, ipassalama Nabi Yunus. Siaga mettana monro, ada penjelasan bahwa cuma 40 hari, jamaah dimuliakan Allah. Saking hebatnya itu zikirnya Nabi Yunus. Ini zikir Nabi Yunus tembus ke langit. Makanya zikir ini kalau saya pribadi, ini menjadi amalan. Makanya Bapak amalkan zikir Nabi Yunus. Ustaz, apa zikirnya Nabi Yunus? Tapala maneng mua. Cuma untuk lebih meyakinkan kita, ternyata zikir itu ada diabadikan Allah di dalam Al-Quran. Hebatnya ini zikir karena diabadikan Allah di dalam Al-Quran. Di mana ayatnya? Silahkan buka. Surah Al-Anbiya ayat berapa, Ustaz? Ayat 87. Buka surah Al-Anbiya ayat 87. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amalkan ini sesudah salat subuh berapa kali? 40 kali. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengeluarkan kita dari seluruh permasalahan yang kita hadapi. Berapa kali kita amalkan? 40 kali setelah salat subuh. Tolong diamalkan, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah kami ceramahkan ini doa Nabi Yunus di Empagai. Engka koro jamaah terri ibu-ibu. Wih, masih lekka maka tersinggung kasi kapang ibu-ibu e. Selesai ceramah, iyaro ibu e maddeppe ko iya. Kaka, taddampengi ka ibu, magi taterri. Makkada de usah kongka to teppu itu makkada la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Terri ka mengkalinga itu Pak Dokter mage. Saya Ustaz sakit selama puluhan tahun. Mappulo taung Ustaz nakenna lasa sampai saya lumpuh, berobat ke mana-mana. Tapi de'na paja lasakku naseng Ustaz. Tapi di dalam mimpi saya, mannippi ka naseng Ustaz, engka sadda wengkalinga. Makkeda ko meloko napadisingi Puang Allah Ta'ala, amalkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anda punya banyak hutang, di mana-mana banyak hutang, amalkan ini. Yang penting ada masalahnya, amalkan hadirin sekalian. Makanya saya sampaikan, amalkan setelah salat subuh minimal 40 kali, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, ketika Bapak Ibu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah perasaan tenang. Manyameng pappeneddita. Tenang iya, hadirin sekalian. Di mana dasarnya bahwa ketika kita berzikir kepada Allah hati jadi tenang? Buka Al-Quran, surah Ar-Ra'du ayat 28. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dan perlu saya sampaikan kepada kita semua, kekayaan yang sebenarnya, tania itu makkada mega waramparang, matanre jabatan iya sessogi. Bukan, hadirin sekalian, tapi ketenangan jiwa iyanatu asogireng. Makanya makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Laisal ghina an kasratil arad, walakin ghina ghinaun nafsi." Terus terang Bapak Ibu, selama puluhan tahun ini, iyaro ya Bapak Ibu, terus terang, de nengka umanyameng, makkeda ero pale sikkiri e napatennang, napanyamengi pappinedding. Makanya Bapak Ibu, de nengka urasakan, tapi saya yakin bahwa janjinya Allah pasti benar. Makanya sikomu Bapak Ibu, kami kaji, kami kaji, ternyata jamaah dimuliakan Allah, zikir itu bisa menenangkan jiwa. Yang penting banyak berzikir. Itu tadi saya katakan, Bapak Ibu, kenapa banyak orang tidak merasakan nikmatnya zikir? Nasaba, Bapak Ibu, nappa cinampa massikkiri tudang-tudang. Bayangkan, nappa pura massempajang mangaribi, sempajang isya, hadirin sekalian, tappa apa aja nih, taccinampa mi bawang. Tapi ketika kita dawamkan ini zikir, artinya setiap jalan atau misalnya duduk berdiri, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah zikir ini akan menyatu dalam jiwa jamaah dimuliakan Allah. Makanya, untuk merasakan nikmatnya zikir, lagi-lagi saya sampaikan kepada kita semua, perbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, karena waktu barangkali kami cukupkan sampai di sini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan bermanfaat kepada kita semua, teristimewa kepada pribadi yang berbicara. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallah bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.